Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаҳгалоит. Зымчхара ҳараку афымцацәаҳәа аҽгәара аԥсахразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Ашықәс ҳҭалеижьҭеи амцакрақәа ирыхҟьаны имаҷым амашәырқәа, аиқәырхаҩцәа ааԥхьара ҟарҵоит ауааԥсыра ргәы рҽанызарц. Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториаҿы имҩаԥысит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, аорӷан арҳәаҩы Лука Гаделиа иконцерт. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин диԥылеит. Ирылацәажәеит аԥсуа-аурыс ҳәынҭқарратә ҳәаа ахыҵра инаваргыланы егьырҭ азҵаарақәа жәпакы. Аиԥылара иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ашот Минасиан, азиндырратә зҵаарақәа рзы уи иабжьгаҩ Денис Киут, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа абжьгаҩ Максим Литвинов. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба Аҟәа ақалақьи араионқәеи рыпрокурорцәа алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Уи иалахәыз ажәахәқәа ҟарҵеит. Аиԥылараҿы аиҳаракгьы иазааҭгылеит амҩатә машәырқәа. Адгәыр Агрба аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра абжьгара риҭеит араионтә ҟәшақәа рнапхгаҩцәа злахәу аиԥыларақәа мҩаԥыргарц. Урҭ хықәкы хадас ирымоуп амҩаҿы агәаҭаратә ҭыԥқәа русура арӷәӷәара. Ҳтәылаҿы Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика ахаҭарнакра аартуижьҭеи 16 шықәса ҵит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба ахаҭарнакра ахантәаҩы Гарик Купалба ари амш идиныҳәалеит. Инал Арӡынба иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы ари ахҭыс Аԥсни Приднестровиеи рҳәынҭқарра рыбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рышьақәыргылараҿы аҵак ду шамоу. Ахаҭарнакра аусура иалнаршоит аимадарақәа рырӷәӷәара. Уи иабзоураны Инал Арӡынба наҟ-наҟтәи аусеицура ишацҵахо азы агәыӷра ааирԥшит. Зымчхара ҳараку афымцацәаҳәа аҽгәара аԥсахразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахьы анеира иаҿуп. Иахьазы амшын иқәу афымцамч аспециалистцәа аус руеит актәи гал иаҵанакуа аҭыԥ аҿы. Мышқәак рыла арҭ аусурақәагьы хыркәшахоит. Иазгәаҭатәуп, аҽгәаратәи афымцеихшарҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоижьҭеи Аԥсны ауааԥсыра афымца лашара Урыстәылантәи ишроуа. Ҳҭыхратә гәыԥ ицо аусурақәа рыблала ирбеит. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Уахгьы-ҽынгьы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа 230 киловольт иҟоу ацәаҳәа аԥсахразы аусурақәа ирҿуп. Иаанхаз маҷуп, егьырҭ зегьы аусурақәа хыркәшарахь инеихьеит. Ҩымз инареиҳаны иҵуеит зымчхара ҳараку ацәаҳәақәа рыԥсахразы аусура еиҿкаауижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны ирыԥсаххьеит 31 километр инареиҳаны ацәаҳәа. Ҭыԥқәак рҿгьы ашьаҟа ҿыцқәа дыргылеит. Провод на всём протяжении трассы будет заменён. То есть старый провод демонтирован и подвешен новый провод. На всём протяжении трассы Ачигвара 220 киловольт. Ну, кроме этого, были проведены работы по установке дополнительных опор. То есть на этой трассе нами были установлены, где были такие большие длинные пролёты, четыре дополнительные опоры. Зымчхара ҳараку афымцацәаҳәа аҽгәара ахархәарахь ирыҭан 50-тәи ашықәсқәа рзы. Уи аахижьҭеи араҟа ацәаҳәақәа рымԥсахыцызт. Ҳтәыла ахәҭак арҭ ацәаҳәақәа афымца лашарала еиқәнаршәон. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы, ауааԥсыра Урыстәылантәи ауп афымца лашара шроуа, иҳәеит Амшын Еиқәа афымцамч аоперативтә технологиатә усбарҭа аиҳабы Руслан Кәарҷиа. Пропускная способность его была низкая. Мы не могли в пике грузить Ачигвару выше, там, 260 мегаватт. То есть дальнейшая загрузка могла привести к аварии. Электроэнергия, ну, в Абхазию поступает со стороны Российской Федерации. И поэтому линия Ачигвара в данный период, она и так будет, ну, отключена. Поэтому мы будем продолжать работы по замене грозотроса. Иҳараку ашьаҟақәа ирықәланы аус руеит амонтажникцәа. Арҭ аԥышәа змоу аспециалистцәоуп. Араҟа аусура зегьы ирылшом. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аҳаракыраҿы ацәаҳәа амҩангара иаҿын. Дара ирҳәоит рус шыуадаҩу, аха бзиа ишырбо. В первую очередь, высоту не надо бояться, а потом свою надо делать, знать, и всё. А сейчас что вы делаете? Опускаем провода, демонтаж, монтаж. Ацәаҳәа аԥсахра мышқәак рыла иалгоит, уи ашьҭахь амшцәгьақәа раан амацәыс ацәаҳәақәа рааигәа иназмышьҭуа адаҷ ахыргоит. Аусурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь ауп ацәаҳәақәагьы ахархәара анрырҭахо. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаа аӡын аҽырԥхаразы рхы иадырхәо арԥхагақәа рымчра дууп аҟнытә, ахьҭа иацуп амцакрақәа. Анхарҭа ҩнқәа рыдагьы абнақәа рҿгьы абылрақәа ҟалоит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра адырра анроулак, амца ахьакыз аҭыԥқәа рахь ицоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абылра еснагь ашәарҭара ацуп, анхарҭатә ҩнқәа рҿы амцакрақәа ирхылҿиаауа амашәырқәа еиуеиԥшым. Ҳәарада, аԥсыҭбарақәа зегьы иреицәоуп, уи аҽацәыхьчара алшаргьы, ауааԥсыра лассы-лассы, шықәсыла аџьабаа здырҵоз рмазара, рымаҭәа-рҩыҭәа, рдокументқәа уҳәа амца ирцәалаӡуеит. Хыҵакырҭа рымамкәа ианаанхогьы ҟалалоит. Амцакрақәа зхылҿиаауа амзызқәа еиԥшӡам, аха еиҳарак афымца лашара ахархәарала аус зуа амыругақәа, мамзаргьы афымцатә цәаҳәақәа рхаҭа рҭагылазаашьа ахьҽеим ауп. Еиҳарак изыхҟьо мзызс иамоу уи афымцабзазаратә техника ахылаԥшра анамаиулак, ишахәҭоу амаҵура ианықәумыргылалак, иахҟьоит, аҭелқәа ирыхҟьоит афымца мҩангагақәа аҩнқәа ирымоу. Иԥсахны иахьыҟоугьы иахьыҟало ҟалоит аҩыза аҭагылазаашьақәа, избан акәзар, атехника иаҿаку иназышьҭнамхуа амчра еибаршуеит, нас амца акуеит, мамзаргьы ирацәаны ианаҿаркуа ыҟоуп, мамзар хылаԥшрада иааннарыжьуа ыҟоуп. Зхала иҟаҵо аҩыза арԥхагатә хархәагақәа уи аарагьы ыҟамзаргьы ҳанақәшәақәо ыҟоуп. Насгьы ауаџьаҟқәа, аплитақәагьы ирыхҟьаны иҟалоит, алҩа царҭақәа ианаамҭам ирыцқьам, уигьы амца акыр ауеит, аҭуан ҳарак. Ҵыԥх Аԥсны 980 амцакрақәеи абылрақәеи ҟалеит, хәҩык рыԥсҭазаара иалҵит. Ашықәс ҿыц ҳҭалеижьҭеи амцакра иахҟьаны аҩнқәа ахьыблыз ыҟоуп. Убас аныҳәақәа раан Очамчыра ақалақь аҿы абылра аԥсыҭбарагьы ацын. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аҟәа Ҷоҷуа имҩаду аҿы аҩны амца акит, рмазара ԥхасҭа иуит, аха аӡәгьы акагьы имыхьӡеит. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны жәлар, Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра, уажәы макьана ԥхаррақәа хәыҷык ыҟоуп, аха ахьҭақәагьы иҵегь иҟалоит, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп азыҳәан абри арыԥхагақәа зегьы ҳхы иаҳархәо, афымцатә бзазаратә техника арыԥхагақәа убырҭ зегьы хымԥада ахылаԥшра аҭахуп. Ахәыҷқәа ахьыҩноу аҭыԥқәа, аҩнқәа, ауаҭахқәа, ауадақәа рҟны убырҭ аныҩнагылоу ахылаԥшрада иаанымхароуп. Аҩны ааныжьны ашә аркны ианцо, хымԥада ашә ауркаанӡа уаныҩналан, ауаҭахқәа ашырҳәа зегь гәаҭаны ирцәатәуп. Егьырҭ ашәарҭа зҵо, ашәарҭара зҵо атехникақәа, ауанҭагақәа роума, акондиционерқәа роума, убырҭ зегьы хылаԥшра рҭахуп аҳәара ҟаҳҵоит, абырҭ зегьы азгәарҭаратәы. Аԥхарра зыцны иааиуа арҭ амшқәа рзы Ешыра абна амца акит, аҭыԥ ахь атехника ҷыда анагара уадаҩын, аха амцарцәаҩцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи напыла амца арцәара рылшеит. Аспециалистцәа иазгәарҭоит амцакрақәа рыҟалара зыхҟьо аԥсабаратәи ауаҩытәыҩсатәи факторқәа шракәу. Ҳгәы иаанагоит ауаа аҭакԥхықәрала изнеип ҳәа, ари ус есышықәса ҳрылабжьоит, раԥшьаҳгоит. Убри аҩыза аусқәа ҟамлара азыҳәан, хымҩаԥгашьа абнара аҟны, ахкаарақәа рыцқьара аҟны амца ахархәара хәыҷык еиҿкааны ишыҟаҵатәу. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит афымцамчи амцакра зхылҿиаар ауа амаҭәарқәеи рхархәараан ашәарҭадара алзыршо аԥҟарақәа ирыцклаԥшларц, иара убас ауааԥсыра амца хылаԥшрада иаанырмыжьларц, иахьахәҭам адәқәеи абнақәеи амца рыцра рымҵаларц. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылазы акультуратә хҭыс бзиа. Урыстәыла зегьтәи апремиа «Органист года» аҳәаақәа ирҭагӡаны Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториаҿы имҩаԥысит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, аорӷан арҳәаҩы Лука Гаделиа ихатә концерт. Уи иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолист, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат Кристина Ешба, Александр Соловиов напхгара зиҭо Москватәи аконсерваториа акамертә хор. Аконцерт аҿы инагӡан еицырдыруа акомпозиторцәа раԥҵамҭақәа. Иааиуа амшқәа рзы аконцерт шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ажьырныҳәа 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 1-6, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градусхоит. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.